Koj ua ob zag, yus muaj nqis tshaj koj ib vas thiv lawm. Mas txawm hais li koj ua. Tsis yog, kuv hais rau koj mas, me nyuam ua me ntsis ka dau, ob niag mus yuav, xav mas tsis tuaj. Cas hais lus cas hais txawv. Puas yog ntawd mas hais na, puas yog noj li tus pluag? Yog noj li tus pluag. Koj yog hais txawv mas. Wb twb noj thiab nej twb noj thiab, noj li tus pluag. Koj coj mus luaj cas? Dua los kuv tsis muaj niam noj, yuav loj rau kuv tau thiab. Hais peb muaj ob pluag ib pluag xwb thiaj tsis loj hu. Yog. Kwv nyiam yuav tsum ua nyiam, hmo no mas txhob hais txog nyiam ua nyiam ces neb noj hmo no ces tas. Hmo no twb cia ob ntawd noj no twb tsis pub mus. Tsis pub mus thiab ces tas tib hmo no li thiab. Peb tsis ua tshwm ces noj hmo tas li thiab ne. Hmo no nyiam tau kawg tag kis sawv ntxov. Mas ua plaub mus. Peb zag, mas peb plaub zag ua xwb kuj xav paj li. Yog tuav tuav laus no los. Tab sis txog 30 xyoo no koj niam pom leej twg tuav ncuav na, tsuas lub niag zos zeb zos xwb ho. Tsuas niag sij pab thiab no tsis tuav thiab. Tuav tau kuv sab kuv tuav. Nyias noj nyias. Yog tag kis 8 moos ces kuv hais moos. Koj mas txawj hais tau siav thiab na. Ib tug nyeem rau neb mas wb tsis kam li. No wb twb yuav npaj hmo. Qhov no siav ua ntej, kuv noj no ua ntej, ib pem siav ntej, kuv noj pem ntej mas thiaj li os. Vaj ntawd. Tag kis 8 moos 90 moos, koj mas 30 moos. Tuaj peb noj kom no. Koj mas se cov ib rau pem tos peb a. Voos kuv twb hais lawm os. Voos nyob Voos tsis muaj twg os. Khuam mas khuam mas xwb no cov tau npab xwb. Yog tias tsis tau, yuav hais ceeb ceeb kom txiv ceeb mus thiab. Yuav tsum sib zam. Qas tsheb kas nyuj, qas tsheb me mus tawj mus si ces tsheb puas tab tawj tab. Tau kuv tias cov kev tawg tau kas nyuj mus ntawd tawj hnyav npaum. Tab sis no twb muaj nyab Mav Xes os, tsis tuaj. Muaj nyab Mav Xes lawm tsis mob lawm. Mav lwm ces kuj tias yog tim Mav Pum yuav tas Mav thiaj mob lawm. Txhob tuav ntoo, txhob tuav ntoo, txhob tuaj heev ua luaj thiab lauj. Yog neb laub yam koj mas tus no. Lus Hmoob ces tham nyuaj thiab os, neb yuav hais ces ua ntev ntsis txias tas. Sab tod, rov sib khau si. Li koj mas thiaj nyob tau. Tias no ces daws ces tau ua ke mas. Ib tug tuav ib tug hais lus tso, hais tias kuv tuav koj txhob rawm no. Paub li ces ib tug ua mus ib tug ua los. Yuav tsum yog ib kug second os. Koj ntaus kuv qhov. Ntaus tej muag tas lawm. Nplaum. Ua cas pab ntawd tsis tuaj li thiab? Lawv tsis tuaj, lawv ua hauj lwm. Tsis tuaj puab ncuav. Mas koj rog luaj koj tuav tsis tau ncuav ntag. Mus zog kawg tsis mos sab xwb. Sab sab sab. Koj rub, koj rub kuv xeev kuv mas koj yuav tau ncuav no. Koj tsis kuv xeev kuv mas koj yuav dhia tiag li luav. Neb muab sib nraus xwb. Kuv tuav ncuav, kuv tuav nplooj. Tus nyab, tus no yog kuv tus nyab mas, kov tej no ib teg nyab yom. Nyab, muab daim nplooj tso ua theej kawm no na. Tso ua, tag. Tes no ces npaws na mas. Ces koj ces thawj fij thiab na. Nyab mas, ib yam nyab mas ntag. Muaj ib aib los dig rab duav zoo no thiab thiaj li xyuas ze. Yog li no yeej ntsib tau. Kuv xav tias ntshe, kuv xav tias ntshe nej paub paub li. Tiam sis fij no tas ces nej mam mus nrhiav tog mas paub mas. Paub hais tias nyuaj cas thaum mov kub tuaj mus thiab mas nyuaj kawg. Rab duav no mas lawv yog rab no saib los pab os. Cov ncuav ko mas yog yus tuav yus thiaj noj, yog ib tug, yog tias ib tug tuav. Luag koj nyob koj xyaw tau puab ncuav tsis tau puab ncuav. Cov qub los kuj lawm pem kawg thiab, ua yuav lov, txhob tso li. Tam no yog koj qub zoo mas koj txhob lam tau lam qub, ob ntxiag dauj tsis raug ntoo thiab, koj qub zoo. Cov raug raug dauj khiv mas yog ntaus rau ntug li.